Kaisa belai emergency kaisa press meet o ma phaikha. O video khaino chwng press meet ma khaisinai Joint Action Committee of Civil Society ni wngwi ang Sunil Debbarma, convener. Chwng tini ni je incident Bubagrani saka o je attack, abo belai kheno selengma sisa incident. Mohanpur SDM o Bubagra jephru aro counting center naina thangkha, ah jagani local goons rok bini saka attack khaimani. Aborok Tripura raj hasteni borok kebo phano accept khaimaya, jotono kha dulaijak. Aboni bagwi chwng Joint Action Committee of Civil Society wngwi je a incident o samung sitra tangthani je involve tei aro je leadership khainai borokni against o dati dati action tei arrest khainani bagwi chwng khana Chief Minister tei DGP no Joint Action wngwi memorandum yapharnai. Tei chwng saklaina muchungo Joint Action Committee of Civil Society omo hai jora o, omo hai jora hamya o Bubagrani chwng fully logi rinai tei logi tongnai. Tei kaisa kok, omo hai je communal create khai tongmani, je khainai omo belai chini Tripura hasteni itihas o belai hamya wngnai. Aboni bagwi Tripura government obono aswk chikon khe ta uansukto, abono dati dati omo hai je create khaina nainai boni against o action nahanani omo responsible government ni. Khana chwng saimano TTAADC ni result counting nai, ah jaga bo chwng omono koinai. Oro kebo non ADC ni borok involve ta khaitu administration. Sudu ADC ni borok no aro bebak jaga involve wngthu. Tei kwchang kwchang khe counting result paina wngthu. Kebo aro gondogol create khaiya khe chao, samung sitra khaiya khe chao, aboni bagwi advance tini je incident nugwi abo Tripura ni je administration, police administration, borok abono kora step nana nangthai. Unbiased wngwi samung khaithai. Last o chwng paithago omono koinai, chwng sio omo hai jorao Bubagrani logi jotono tongo. Tei phano chini hoite koi chwng omo hai chini ha Bubagrani saka o je attack khaijakmani chwng jotono kha dulaijak. Oboni je aro culprits rok action naharjaya sak, arrest khaijaya sak, jotoi chini future o chwng movement phano nongkhornani banta. Hambai.